Iano angni nursery toachim, iaba barandaona sokbaha. Jeba ong·china Nokgipa Isolni ka·sachi mande je jokaha. Bosturangde sera bera ong·ahamo. Rimchaksoa changsatai ia gitalgipa video-na. Ripengrang, je video-ni clips-ko da·o na·simang nikangna gita man·engachim. Ian Dalu area-ni ning·o donggipa nokdang ge·sana namen dukni ong·aha. Da·ororo an·ching Garo Hills-o dingtang dingtang biaprango mikkan dakpile jimbee wani a·selo nokdang ge·sana namen dukni ong·ahamo. Adita video-ni clips-rangko nikangna gita man·gen. A·bachengoni matchotaona video-ko chakchike niangbo. Nisoenggipa sakantikon mitela, hai an·ching da·o joljol video-ko nie ra·angna. Obostan dongjajok nokrangde. Ian chingni tusichakgipa room-rang ong·achim ianon. Ia gimikkon dapahamo, chingni dongchakgipa gimikkon dapsrange nokko uchisa jite donangamo. Nokde ia da·o jean nok dongengachim, iade sa·rasachim, sa·raonasa nok sokangaha. Jeba ong·china, mandede naljokna gita man·a hanina. Nokgipa Isolko mitelana agrede maiko dakkugenmo, chini kosakchini a·arang be·aha, wal gimik mikka wanichi aro chingasan ong·aija, degen gipinrangkoba dongaha, degen manderangde joka, indiba ching donggipani sepangon saksa ma·gipakode a·a dapaha ine agana, uade janggiko gimatna gita nangaha, aro degen me·chik bi·sa, jean skul re·gipa bi·sa ong·achim. Ukode hospital-chi ra·angaha ine aganamo. Jene tene bosturangkode ra·angkotna man·aha. Iarangan bosturangde sere bera ong·aiaha. Iarangon dege donchengaijok jeba ong·kanmo. Da·o nokchina phone ka·naba man·jaenga, nokni manderangde, songni nokni manderangde koborba dong. Daken da·ode bachi re·anggenmo, mamung option dongja. Mande ma·sia dongade donga, indiba nokchina phone ka·na man·a ong·ode gari aganatgenchim bosturangko salina. Indiba network-an dongjahamo, da·ora. Bosturangko ra·angkotmanaha. Ia nok ge·sade namkalkuenga, indiba iaba on·titi jongjep bang·ahamo, iaba dongna gita kenaina ong·aha, mikka wadap ong·ode, kosakchini a·a re·bataengode, uaba bon·aignok. Nokningko mesokatenga, osa dongjajokmo. Iade, ia da·o, ia chair-rang nikengamo. Ia palangrang nikenga. Ia palang nikgipade chingni tugipa room ong·jane. Mo, iade tugipa ong·ja. Iade baranda dake tariachim mo, chinga ianosa ia chibak angni jongsarirang. Aro ua chibak ianora chinga mi bijak song·e cha·engachim mo. Da·ode ian ua baranda dake tarigipan da·ode nok ning·a dake nikaengjok. Ian step-chim. Ia gita gadoisa iasa, ianosa chingni tugipa room-rangde ong·achim. Ia mo, ianchim chingni tugipa room-ni obosta dongjajok. Chinga tusimiting ong·ode mai ong·genchim obosta dongjachim. Ia palang nikenga uade chingni mi bijak song·e cha·chakbasamo. Chinga ia palangon tuachim aro iano angni nursery tuachim. Iaba barandaona sokbaha. Jeba ong·china Nokgipa Isolni ka·sachi mande je jokaha. Bosturangde sera bera ong·ahamo.